Ikut gua. Kemanakah, Bos? Nyari kontrakan buat Mbak Ratna. Siap. Dari wanginya udah matang nih, Im. So tahu. So, udah. So. Segar. Pahit. Iya, be pahit. Rot, nih, namanya kopi mah ada rasa pahitnya. Tapi ini kepahitan. Makanya, gua kagak nyuruh si Surti bikin buat lo berdua. Lo be, bisa tambah gula tuh. Kita mau cari kontrakan di mana, Mbak? Saya mau nyari dekat sekolah Budi aja deh. Tapi nanti kalau aku pindah, siapa temen aku ngobrol, Mbak? Nanti kan kalau saya pindah, ada yang isi lagi kontrakannya. Ya, tapi kan aku lebih suka ngobrol sama Mbak. Kenapa? Ya, aku kan bisa jahit baju. Sebentar, Mbak. Halo? Astaga, aku lupa. Ya udah, aku ke sana sekarang. Kau tunggu ya. Maaf ya, Mbak, aku duluan. Pur, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sampean toh, yang dulu pernah ketemu di rumah, yang main keris-kerisan toh? Iya, Pak De. Bang, cendol Bang. Dibungkus sama minum di sini. Nggak jadi deh, Bang. Hah, lu John. Nih lu balik dah, bikin rusuh aja di sini. Iya, Mas John. Mending situ pulang, istirahat. Lah tadi orang mau beli ketoprak nggak jadi. Lah sekarang orang mau beli cendol nggak jadi juga. Aduh. Ih, udah sana pulang. Nular aja. Gak mau aku. Ah. Mbak Ratna, selamat datang. Lo ngeledek gua. Maaf, bukan begitu, Bos. Itu ada Mbak Ratna di belakang. Ada Mbak Ratna. Emang benar, si Pur itu apa istilahnya sekarang? Combro. Combro? Jomblo, Pak De. Ya itu jomblo itu. Bukannya dia dulu pacaran sama si Ani? Dulu emang dia serius banget PDKT sama si Ani. Tapi ditinggal ke Bandung. Si Purnya sempet stres. Sampai sempet mau gila. Sampai sempet mau bunuh diri. Bunuh diri? Jadi? Ya kagak, Pak De. Kalau dia bunuh diri jadi hantu dong sekarang. Iya. Monggo, monggo. Mbak Ratna, pulang aja. Biar saya yang cariin. Nggak ngerepotin, Bang Udin. Kagak. Mau yang kayak apa? Saya sih yang nyaman aja. Sama yang penting deket sekolahannya Budi. Oke. Nanti kalau Bang Udin udah ketemu kontrakannya telepon aja ya. Iya. Ya udah, saya permisi pulang dulu. Iya. Makasih Bang Udin. Iya. Makasih ya Bang Sapri. Sapri, ikut gua. Kemanakah, Bos? Nyari kontrakan buat Mbak Ratna. Siap. Dari wanginya udah matang nih, Im. Iya, Be. Bentar lah, Surti juga belum kemari. Babe, ikannya udah mateng. Iya, makasih ya, Son. Tuh, bener kan udah matang? Egois lu, Im. Kalau Min itu siapa? Mimin, Pak De. Ya itu. Dia tadi pergi habis ditelepon sama temennya namanya Min Min. Mimin, Pak De. Dia itu bukan cuma temen, tapi pacarnya, Pak De. Jadi pacarnya si Pur itu sekarang Min Min. Mimin, Pak De. Kaya apa Min Min iku? Mimin, Pak De. Orangnya tomboy, Pak De. Pakai topi suka kebalik, putih lagi. Putih. Bagus Mimin itu. Nah, itu bisa. Iya, monggo. Tuh, apa Im? Gue beli udah mateng. Iya, Rod. Tapi masalahnya ikannya cuma dua. Ini kan ikan gue sama Odi. Berarti lu dapat sepotong-potong doang. Ulu-ulu, Ji. Nggak adil atuh. Terus Mbak Surti gimana yang masaknya? Mendingan ikannya masing-masing dibagi 3 aja, Be. Jadi seorang kebagian 2 potong. Lu denger tuh, apa kata mantu gua? Satu ikan dibelah 3. Jadi satu orang dapat 2 potong. Gua 2 potong, lu 2 potong. Nah, si Odi 2 potong. Ulu-ulu, Be. Mbak Surti gimana tuh nggak kebagian? Gak apa-apa, Pak Odi. Surti udah makan. Lu makan sama apaan, Sur? Anu, Be, gado-gado. Jualan gado-gado, makannya gado-gado. Jalan aja yuk. Gak mau ah, capek. Ya juga sih. Ya udah, tungguin dulu aja. Nanti juga Mas Jono sama Mimin datang. Jangan. Masya Allah. Harusnya saya, Masya Allah. Kenapa ngerem ngedadak? Dia yang ngerem ngedadak. John, kamu teh kenapa? Aku pusing, Kang. Pulang aja tuh, John. Aku udah nggak kuat, cuy. John, Mas, bisa bawa motor nggak? Saya sih pengennya nggak bisa. Lapar. Iya, sama. Jalan aja yuk. Udah yuk, aku juga udah kebelet pipis. Sepertinya sangat bagus, Bos. Lihat dulu dalamnya. Iya, Bos. Kok lama, Pak? Sebentar. Ini kontrakan Bapak. Iya. Sapri, bantuin. Siap, Bos. Udah bisa, silakan masuk. Silakan, Pak. Ya, jelah gantian sih tibang kobokan aja. Udah tanggung atuh, Be, udah masuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya mau ikan, tapi ikannya nggak ada. Iya, Bob. Tadi malah goreng ikan, tapi udah habis. Dihabisin sama dia, no. Lah, ini ikannya gue sama Odi juga akan nangkep. Kenapa lu jadi salah gue?